Amerikanar torfóttun Iranoré ziín niki corot ókkol dil híin Irane ekkán dó no mane de híanolla bóliyaré Amerikane aró mottá Iranoré zure ture etek goríbolla bóliyaré kucíc gorédde híanor hóbor. Yárfore Arkanot Tendue, Gua, Copru, Mou, hokkán cóoror mazé sai kounsiye faitar jet loiyaré bicí dhoóñr dhoóñr bum ókkol félaiye de híanor babote hóbor. Ar gelde macór mazé Mour Pesuse Ruwónre sai kounsittún finil loiyaré bum fúçail de híanolla bóliyaré e luksani óiye de híinoré amotta bañdíbolla bóliyaré Mondut asé de musolman ókkole 100 lak thiañ Bormá thiañ modot goijjé de híanor babote aziyar bídiyor mazé hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziya 9 tarík 2 mac 2026. Aziyar meén hóbor óilde, Iranor dó Amerikanor dormiyanor mazé zibá niki Omanor mazé boiçók óiye, boiçók íbar mazé dinidhá hottún nomainda ókkol giyé de híine dhairek suke suke dola no. Tará zehón amne samne no de hísafe mazottún Omanor nomainda uggúa góliyaré Amerikanor nomaindaye hoóde hotá híin Iranor hítararé hoógoi. Yárfore Iranor nomainda ókkole hoóde hotá híinoré amottá Amerikar híinoré hoógoi. Ec foijjonto mitin híbar mazé honókka dán bála solucon no faiyaré céc ói giyé goi. Ar hás gorí aré mitin híbar mazé Amerikanor torfóttun Iranoré cúde iureniyomor babote hotá hoiyé de. Tóile Iranor torfóttun zibá niki Iranor nengejare fuainzó zibá niki Abbas Argaci giyé, híbar torfóttun sáf sáf gorí aré híbaye inkar gorí de félaiye, añára oinno coroto zeénten añára honó hálotor mazé iureniyom bana bondó no goijjúm ar iureniyom zoma bondó no goijjúm bóli híbaye kiliyar gorí hoói diyé. Tóile Iranor torfóttun Amerikanoré totali biccác no gorér. Zehón intarnecenal komiuniti ókkole zehón Iranoré cúaric gorér, híanolla bóliyaré Irane baiddó óiyaré sáde mitin ibá boibólla toiyari óiye de héndilla zana giyé. Tóile Iranoré coroto cúde ekkán diyé de no, héçe bútore belistik mizail, haipasonik mizail, ziín niki Midil Istor mazé mujahid ókkol asé híinoré malamal de de híinor babote aró dhoilla bodolla corot ókkol diyé, héçe bútore sobsete boro corot óilde iureniyomor babote ziyán diyé hían. Tóile hé hísafe Amerikanor ziyán niki meén corot asé hían zehón Iranor torfóttu inkar gorí félaiye. Tóile mitin híbattú honókka dán bála rezol no óiye, aró bolke aró ki ói giyé goi, hítarar thencon aró bari giyé goi. Tóile mitin céc ónor fore zibá niki Iranor foren ministar Abbas Argaci asé, híbaye midiya ókkolore hoiyé de Amerikanor torfóttu zeto karwai gorí gorók goi, añára iureniyom bana honódin bondó no goijjúm, honó hálotor mazé añára taráre ek no goijjúm. Amerikanor torfóttun añáráre etek hámaha goríbo de yián añára zani. Kintu Irane Amerikanor mazé zaiyaré dhairek mari no failleyo, ziín niki Amerikanor erbes ókkol asé Midil Istor mazé, tará híinoré zeddúr niki luksani gorá foré, héddur luksani goríbolla takot añárattú asé bóli hoiyaré e Abbas Argaciye e pres konfarensor mazé hoiyé de héndilla fúna giyé. Yárfore Amerikan bicí guccá, bicí bezar ói giyé goi. Aziya ziyán niki Amerikanor eairkraf keriyar Abraham Lincoln ziyán asé yían aziya Iranor faní lainottún Hormuz hóde yíanor uzu uzu Iranor bodhar foijjonto zaiyaré aziya tiyari ói giyé de héndilla zana giyé. Tóile aziyar apdhet motafe buzá zadde Iranor dó Amerikanor lore ziyán asé yían kom hám de yían buzá zar. Arkanor Copru, Tendue, Mou, e tiniyán thaunor mazé sai kounsi aijja kudina jet loiyaré saádde bicí dhoóñr dhoóñr bum ókkol félaiye. Ehón hás goríyaré Bormár sai kounsiye target gorédde ziín niki Mobbagi ókkole uitará theram ókkol dohól goijjé, inor mazé maredde. Goto furu dó haliya yó Mondu buhí dó mazé héndilla etek ókkol goijjé. Yárfore 2 háftar bútore ziín niki Mobbagiye thaun ókkol lofélaiyé 14wán foijjonto, híin beggúnor mazé 1 háftar bútore etek goríbo hoódde héndilla Bormár hóboror zoriya zana giyé. Arkanor Mour Pesuse Ruwór mazé goto macór mazé sai kounsiye jet finil loiyaré bum félail de yíanolla bóliyaré Pesuse Ruwó híanor mazé accíl de bicí hissá manúic mori giyé goi, héçe bútore tinnúa musolmanó mara giyé. Tóile dattahána yían sáde totali borbad gorí de yíanolla bóliyaré dattahána yíanoré bañdíbolla Mobbagi ókkole sañda ókkol tuler. Yíanolla bóliyaré Mondur mazé asé de Rohingya musolmanor torfóttun 500 lak thiañ Bormá thiañ modot goijjé de héndilla socel midiyar hóboror zoriya zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, aziyar hóbor gon onoráttu bála lagile hámaha añár YouTube cenel loi sabskraib goríbolla no foraibá. Assalamu alaikum warahmatullah.